Numbers bung 24. Israel vualzawl ding Toupa deihlam ahi chih Balaam in a theihin nidang a a hih bangin bumna zat tumlouin gamdai lam a nga zota hi. Balaam a vandak a, Israel mite a nam dungzui zela om a mu a, a tungah Pathian kha a hong tung hi. Huchiin hiai thu a gen a, Beor tapa Balaam in a gen a, a mit a kichian taka mupan a gen hi. Pathian thute a za a, bangkim hihtheipa kilakna mu a, khup a puk a, a mitte hong vak pan a gen hi. Jakob aw, na puaninte hoih hi na e, Israel aw, na biakbukte uh phaizang bangin a kiphah a, luidunga huante bangin, Toupa suan tosaw bangin, luidunga sidar singte bang ahi uh. A bal tinte apan tui sungkhe dia, tui tampi ah a haichi a om dia, a kumpipa Agag sangin a sang zaw dia, a lalgam tawi sangin a om ding hi. Aigupta apan Pathianin a pikhia a, gam bawngtal hatna bang a nei a, a melma uh namdang a ne gai dia, a guhte uh a tansak dia, a thaltangte uh, thaltangte in a kap pailet ding hi. A kun a, na humpinelkai bangin a kuai a, humpinelkai bang maiin kuan a tok thou dia, hon vualzawl peuhmah vualzawlin om uhenla, hon hamsiat peuhmah hamsiatin om uhen, a chi hi. Balaam tungah Balak a heh mahmah a, a khutte nuai tuahin Balak in Balaam kiangah, Ka melmate hamsiat dingin ka hon sam a, tuin thumvei tak amau na vualzawl ta, huaiziakin na mun ah taimangin thupi taka hon tawisang dinga ka hon chih na hi a, himahleh ngaiin, Toupan nang a hon tawisang ding a dal, nang ka hon tawisang ding a dal, a chi hi. Balaam in Balak kiangah, Na mi sawlte kiangah ka gen kei maw? Balak in a inn dangka leh dangka eng dim hon pe ding, himahleh a hoih lam hiam, a se lam hiam, Toupa thu khen lamah keimah lungsima suakin bangmah ka hih thei kei. Toupan a gen peuhmah ka gen ding, a chi hi, chiin. Balaam thugen nanungte. Ngaiin, ka mite kiangah ka paita ding, huaiziakin hong hoh in, tunungin ka mite tungah hiai miten a hih ding uh ka hon hilh ding, a chi hi. Hiai thu a gen a, Beor tapa Balaam mitvak tak a muin a gen hi. Pathian thute za a, tungnungpen theihna thei, bangkim hihthei kilakna mu, a khup a pukin mi mit a hong vak ta hi. Amah ka mu, himahleh tuin hilou. Amah ka en a, naichik ah hilouin Jakob apan aksi khat hong suak khe dia, Israel apan lal chiang a hong ding khe dia, Moab gam nawlte a dou dia, Seth tapate a hihse ding hi. A melma Edom leh Seir te lak zohin a om ding ua, Israel in hat takin a hih ding hi. Jakob apan ukmi khat a hong pai khe dia, khopi a om sunte a hihmang ding hi, a chi hi. Amalek lam a nga a, thu a gen a, Amalek bel nam bulpen a hina a, a dawn lam tangtawna manthatna ahi, a chi hi. Kente lam a nga a, thu a gen a, Na tenna mun a kip a, suangpi ah na bu na sep hi. Assurten sala hon pi mang masiah Kente hihmanthatin a om ding uh, a chi hi. Thu a gen nawn a, Pathian in hiai a hih kua a hing zou dia, himahleh Kitim gam apan longte a hong tung ding ua, Assur hihgim dia, Eber a hihgim ding ua, amah leng a mangthang ding, a chi hi. Huchiin Balaam a ding khia a, a khua ah a pai ta, huchiin Balak leng a pai sam ta hi.